Кавказым щыпсэу лъэпкъхэм я гъащӏэм увыпӏэ хэха щеубыд мафӏэм. Я жьэгу мафӏэр яхъумэжу, ар зэрамыгъэужьыхыным хуэсакъхэу къокӏуэкӏхэр адыгэхэр. Уеблэмэ, ябж мо къызэщӏэлыбэ мафӏэ бзийхэм бзэи псэи яӏэу, къару къищтэу щыпӏэнкӏым дежи зы хьэлэмэт гуэр къахуиӏуатэу. Мы иджыпсту бгъэжан сэм адыгэм хужиӏар пщӏэрэ? Уей, сымыщӏэ. Жиӏэр ара, гъущу бгъэжана сэр щӏэхыу мэудзэгуж, фызым игъэгубжьа лӏыр щӏэхыу теуж жэуэ аращ жиӏэр. Уей, зэи зэхэзмыха. Зэхыумыхами ара, зыхэубыдэ. Гъущу бгъэжаныр щӏэхыу мэудзэгужхэ. Арэзы къыпхухъу. Нагъыщу апхуэдэу ӏэджи диӏэхэщ. И губгъум ит хьэрэкъуэм и щхьэм зыхуегъафӏэ дахэ, сэ зызгъэфӏэныншэурэ сызеиншэ къабзэу губгъуэм сыкъинэну пӏэрэ, уей. Мы уи щхьэцыгъуэшхуэм лентӏ плъыжьышхуэр дахэу холыдыкӏыгъэ. Лъагъуныгъэр гъащӏэм зэт къызэрылэдри, щхьэ бгъэужьыхыжа си дахэкӏей. Данэмрэ дыщэмрэ фэкӏэ зэхуэмыдэ дахэ, сэ узыхуэзгъадей мы дунейм темыти, фӏыщэрэ услъэгъуай си дахэкӏей. Урырыдэрыйдэ, ухырыдэрайдэ, уйдэрыйдэ, хухэрыдэхуй. Данэмрэ дыщэмрэ фэкӏэ зэхуэмыдэ дахэ, сэ узыхуэзгъадей мы дунейм темыти, фӏыщэрэ услъэгъуай си дахэкӏей. Узыхуэзгъадей мы дунейм темыти, фӏыщэрэ услъэгъуай си дахэкӏей. Лъэпкъ нэщэнэхэм акъыл, зэфӏэкӏ, ӏуэху гъэкӏуэтэкӏэ къыхэзыхыу къекӏуэкӏа адыгэхэм ноби яӏэщ къащӏэтаджэ щӏэблэм жраӏэн. Уи къуажэжь и псы ӏуфэм щызэщӏэбгъэста мафӏэм и ӏугъуэр ныбжьэгъухэм ялъэмыӏэсу къанэкъым, абдеж щыбгъэхьэзыр ерыскъыми ахэм я ӏыхьи хэмылъу хъунт. Зэдэпшхыр ӏэфӏщи, зэкъуажэгъухэр шыгъу-пӏастэм хоӏэбэхэ. Хутэ Аслъэн и макъ гуакӏуэм пасэрей уэрэд зэщӏэжьыуэхэм ахэр зы тэлайкӏэ яхьыж я адэжьхэм я зэманым. Орайда уи мэлыхъуэхъухэрай, сэрмахуэ уи бгырэ пхылалэтэй, сэ сыпщащэ щӏалэтэй, рэуэуай маржа, стоу зы делагъуафӏэ мыгъуат, ой. Орайда уи мэлыхъуэхъухэрай, сэрмахуэ гуэбэнач фӏыцӏэтэй, сэ мэл фӏыцӏэ слъагъумэ, рэуэуай маржа, пшынэ сагъэхуэуэ мыгъуар, ой. Орайда дэнэ бэлътокурай, къущхьэхъумэ ныпхузогъэхьэрай, кӏапэлей къысхуебгъэхьахэм, рэуэуай маржа, сэ сагъэтхъэжа мыгъуэтэй, ой. Уэрэд жыпӏам хуэдэ кӏапэ Зэмрэт хуигъэхьэзырауэ къытхуехь. Ахэми тӏэкӏу едзакъэ хуэдэурэ, деплъ хуэдэурэ, нэгъуэщӏ зыгуэрхэри къыджепӏэн. Кӏапэмрэ кӏэртӏофымрэ зэтелъурэ къафщтэ. Кӏэртӏофыр мышыу кӏапэм шыугъэ тӏэкӏу езым щӏэлъщи. Уэрэ и фэкӏэ апхуэдэу дахэу пщӏащи, кӏэртӏофри кӏапэри тхузэхэмыхуу, къытхуэзыр япэ тшхыуэ. Уоо! А ди щӏыбкӏэ къыщыӏу псы макъым гузэвэгъуэ уимыӏэ хуэдэу уи тхьэкӏумэхэри абыкӏэ даӏуэу, пшхыри дахэ цӏыкӏуу. Абы нэхърэ нэхъ ӏэфӏ дунейм темытым хуэдэу. Кӏапэр пшхыну фӏыщ, хущхъуэщ. Мыр адрей пшэр къогуауэхэм ящыщкъым. Феплъ, Тхьэ игъэпсэу мыр тхуэзыгъэхьэзырами, ижь-ижьыж лъандэрэ кӏапэр мыуэду, ягъажьэу, ягъавэу яшхыу щытахэ. Мэкъуогъуэр къэсамэ, мэкъу паупщӏауэ ӏэнащтэ дыкӏуэнумэ, ди нанэм жиӏэр арат. Аслъэн, щӏэкӏи даӏуэт, псы макъыр дэнкӏэ къэӏурэ? жиӏэт. Ипщэкӏэ къоӏу, жысӏэмэ, ыхьы, зывмыӏэжьэу фыдэкӏ, уэфӏ хъунущ, жиӏэу щыта. Псы макъыр ищхъэрэкӏэ къэӏумэ, уэлбанэ хъунущ, жиӏэт. Пщэдджыжь пшэплъым узэригъэплъэкӏкъым, жиӏэу щыта. Пщэдджыжьым дыгъэр къыздыщӏэкӏ лъэныкъуэмкӏэ пшэплъмэ, уэлбанэ хъунущи, умыбэлэрыгъ, жиӏэуи щытахэ. Нэщэнэ куэд техуэхэу адыгэм диӏэ. Тӏэ апщыгъуэм дэнэ щацӏыхурэт ар? Иджыр хуэдэу парэкӏи къаттэкъым, хэӏущӏыӏу ящӏтэкъым, хуэдэу хъунут жэуэ. Ахэр апхуэдэу яцӏыхуу щыта. Нэкъуейр къепщэмэ, уэшх къихьынущ, жаӏэт. Мис дэ дыдей Хьэтукъуэкӏэ къыдыхьа уэшхращ ди уэшхыр, жаӏэу щыта. Нэкъуейм къихьат ар. Уэлбанэ хъууэ уэшхыр ину къешх, уэр щӏэту къешхрэ, ди анэм бэлагъыр къищтэти, пщӏантӏэкум иридзэрт. Ар щӏридзэр зэраныгъэ имыщӏу, бэлагъымкӏэ пщафӏэу мысту зэрыщытрауэ арат сэ къызэрысщыхъур. Итӏанэ, мис апхуэдэу уэлбанэ мыст апхуэдэ щыхъум и дей, пэлъхум и вакъэри щрагъэхти, уэшхым хадзу щыта. Мис ар сэ си нэкӏэ слъэгъуа. Хадапщӏэ дыщыӏэу уэшхышхуэ къешхыу зы щӏыпӏэ дыщӏыхьауэ дыщӏэсти, уэ упэлъхущ, жаӏэщ аби, си вакъэр къысщахри щэ уэшхым къыхадзауэ щыта. Бэлагъ абдей яӏэтэкъыми. Нтӏэ, итӏанэ, уэшх къыщешхыу, псы инахэм и дей шырыб цӏыкӏур къытрищӏэмэ, уэлбанэ кӏыхь хъунущ, жэуи апхуэдэ нэщэни диӏа. Бзухэм загъэпскӏыу псым а инахэм хэсмэ, ари уэлбанэ хъунущ, жаӏэ. Цӏыхухъу ӏуэху иӏэу ежьамэ, пэгунэщӏкӏэ къыпежьэ, пэгунэщӏ ӏууамэ, къэзыгъэзэж яхэтт, къызэхъулӏэнукъым, жиӏэти. Пэгуныр изу, псы къихьу сыту пэгуныр изу хуэзамэ, Тхьэ уигъэпсэу, дахэ, изу къысхуэза нобэ сыщӏежьа ӏуэхугъуэр къызэхъулӏэнущ, жиӏэу щыта. Псалъэм жыӏэгъуэкӏэ пэмыщӏ ӏэджи диӏащ. Сабийр, сабий цӏынэр гущэм щыхэлъым и дей и закъуэ къыщӏанэтэкъым. Щӏэкӏын хъумэ зыгуэрэкӏэ. Жэхампхъэ бгъэдигъэувэти, щӏэкӏт. Щӏэкӏыу къыщӏыхьэжыхункӏэ жэхампхъэ бгъэдэтын хуейт. Абы пэмыщӏу, адрейхэм хуэмыдэу, хъыджэбз цӏыкӏур пщыхьэщхьэм, пщыхьэщхьэ пшапэ зэхэуам гъунджэ ирагъаплъэтэкъым, жи. Хъыджэбз цӏыкӏумкӏэ фӏыкъым ар жаӏэти ирагъаплъэтэкъым, жи. Ари нэщэнэу яӏэу щыта. Махуэр уэфӏ хъунумэ къызэрацӏыхур, псалъэм и жыӏэгъуэкӏэ нафӏэ пщӏауэ, ӏугъуэр захуэу дэкӏуеймэ, нобэ хуэбэнущ, уэфӏ хъунущ, жаӏэу щытащ. Нэкъуейм уэлбанэр къехь, жаӏэт. Мыбыкӏэ бештор къепщэмэ, щӏыгур егъэгъущ, уэгъу жьыбгъэщ, жаӏэу ара сэ зэрызэхэсхауэ зэрысцӏыхухэр. Нэщэнэу диӏа, иджыпступцӏэ унагъуэм щӏэкӏыу зы щӏыпӏэ жыжьэ гуэрым ежьауэ кӏуэнумэ, мис иджы нэсащ, жаӏэу нэсыхункӏэ, жэхампхъэкӏэ пхъанкӏэтэкъым, кӏэлъыпхъанкӏэтэкъым. Фэ сыт зэхэфха? Сыт фцӏыхурэ нэщэнэхэмкӏэ, Ахьмэд? Бзу дэлъэтеяуэ жыгым и щхьэм де нэхъ тесхэу щытхэр дыгъэр къыкъуэкӏа нэужькӏэ щӏыгум нэхъ гъунэгъуу къехауэ, бадзэхэр къаубыдмэ, уэшх къызэрешхынум шэч хэлъкъым, жаӏэу щыта. Нтӏэ. Ар зы. Етӏуанэу, дыгъэу, махуэр бзыгъэу зэрыщыту, джэдумрэ хьэмрэ зэрымышхыу, зыр зыримыхужьу я лъакъуэхэм ебзейуэ щӏадзэмэ, ари уэшх къихьынущ. Зы махуэкъым къызэрихьынур, щы нэхъ мащӏэу тхьэмахуэкӏэ екӏуэкӏынкӏи мэхъу, жаӏэт. Абы нэмыщӏу, дыгъэр къепсу, пшэи сыти темылъу, мис мы нетӏэ псым и даущ макъ жыхуэпӏам, нывэ макъ зыр зым еуалӏэу даущым нэмыщӏу. хъумэ, уэ хэту къихьыну жэщымрэ махуэмрэ и зэхуакум, жоуэ ахуэдэу жаӏэу зэхэсхащ. Гъатхэр фӏы хъунумэ, щӏымахуэм уэсу къесар, псыӏэгъыу къехарауэ и куэдагъымкӏэ щытмэ, фӏы хъунущ жаӏэу щытахэр. Щӏыгур псы щымыщӏэу фӏыуэ, уэсэпсымрэ уэшхым гъатхэ уэшхымрэ фӏыуэ хыхьэмэ, къэкӏыгъэхэмкӏэ болъагъу зэраужьым. И фэхэр яхъуэж, щхъуантӏэу щытынур щхъуантӏабзэ нэхъ щӏэх мэхъу, пэмыщӏ фэ морафэ хъунур, гъуабжэ хъунухэм къащтэ. Мэзым уеплъу хыболъагъукӏ, мыр кхъужьейми, мор зейми, мор кӏейми хэплъагъукӏыу щӏедзэ. Ар тхьэмахуэм и кӏуэцӏымкӏэ псынщӏэу щӏым фӏыуэ зыщӏифамэ, мис абыхэм захуапэм хуэдэ. Цӏыхур щыщӏэкӏынум деж щитӏагъэ щыгъыным хуэдэу, щхьэж щитӏагъэм и фэм хуэдэу мэзым уеплъмэ, ауэдэ къабзэу мэзым и фэхэр зехъуэж тхьэмахуэм и кӏуэцӏкӏэ. Ар гъэмрэ щӏырэ щызэхэкӏым дей, мис иджы куэд щӏакъым а махуэр зэрикӏрэ. Пщэдджыжькӏэ къыщысхьэхукӏэ соплъри, мис иджы и фэхэр захъуэжу щӏадза жыгхэм, мэзым ухэплъ. ӏэджи нэгъыщэ ӏэджи щыӏэ. Бзу къэлъэтэжхэми елъыта. Хэт хэкӏуэтауэ къолъэ, къолъатэ, хэт нэхъ щӏэх къокӏуэжхэ. Къапщтэмэ, бжэндэхъур илъэс бжыгъэ хъуауэ диӏэжкъым. Щӏыдимыӏэр ди щӏыгухэм и къэуатыр игъэкӏуэду зыгуэрхэр хэлъщ. Е хьэуам хэту къихьрэ, е сэ цӏыху хаутхэ сытхэм къихьрэ. Ар иджыри цӏыху нобэр къыздэсым еджагъэшхуэхэм абыхэмкӏэ йоплъ. Дыщыцӏыкӏум драгъаджэу щыта. Пцӏащхъуэ цӏыкӏуу зи бзэр дахэ, хугу уэстынщи уэрэд жыӏэ, щӏыпӏэ жыжьэм щыплъэгъуахэр пцӏы хэмылъу къызжеӏэж жэуэ. Абы къикӏыр арат. Дыщымыуэу зэдгъэцӏыхун къудейтэкъым. Псалъэ екӏуэкӏ къэсхункӏэ жиӏэт. Сыт пцӏащхъуэ цӏыкӏур цӏыхум щӏихыхар сабийхэм еупщӏт. Сабийхэм зэрегупсысым хуэдэу къыжраӏэжти, итӏанэ езыгъаджэм, егъэджакӏуэм жиӏэт. Пцӏащхъуэ цӏыкӏум нэхърэ нэхъыфӏ плъагъуну дунейм бзухэм нэхъыфӏ япэ къыхах щыӏэу щытакъым мыбдеж. Сыту жыпӏэмэ, ӏеягъэ зы хьэкӏэкхъуэкӏи цӏыхуи дунейм тетхэм ярищӏэтэкъым. Пцӏащхъуэхэм уэрэд дахэ дыдэу жаӏэ. Пцӏащхъуэхэм хьэмбылу лей здэщыӏэм къыхах, гъущу къагъанэкъым, куэди къыхахым къагъанэ. Абыхэм хугу ептмэ, ар псапэ къэпхьынущ, жаӏэ. Итӏанэ щӏыпӏэ жыжьэм щыплъэгъуа жоуэ апхуэдэу къыщӏикӏыр, ар географиери ирагъэцӏыху хуэдэу, адрей щӏыпӏэхэр ирагъэцӏыхурэт. Пцӏащхъуэм хуэдэу псынщӏэу адыгэлӏыр шууейуэ шым тесу апхуэдэу псынщӏэу лъэтэфым, апхуэдизкӏэ пцӏащхъуэр макӏуэ икӏи жыжьэ макӏуэ. Арат жыр. И мыхьэнэр, и купщӏэр зэбгъэцӏыхуну усэр къебжэкӏ къудейтэкъым щӏыжаӏэр, ахэр къыщӏыхахыр, хэт бзум щхьэкӏэ, хэт шым щхьэкӏэ, хэт сэ цӏыхурэ хьэм щхьэкӏэ. Апхуэдэурэ цӏыхухэм фӏыуэ ялъагъун щхьэкӏэ дунейм тетхэр, жыгхэри апхуэдэ къабзэ, къэкӏыгъэхэри апхуэдэ къабзэ, сабийхэр нэхъыжьхэм апхуэдэу ирагъасэу щыта. Куэд ӏей ягъэунэхуахэм тохуэ. Зи мыбы зэрыжаӏам сыту пэжу мыр. Мыпхуэдэ зи цӏэ жаӏэ бжэщхьэӏу тетщ жытӏэу щыгъэ, зи цӏэ жыпӏар куэд темыкӏыу къыщыкъуэкӏкӏэ, мыдеплъыт адыгэхэм жаӏэу щыта зи цӏэ жаӏэ бжэщхьэӏу тет жэуэ, техуэу куэд ӏей яхэтщ. Вагъуэр къыщӏэкӏа, нэхущэ вагъуэр къыщӏэкӏа, мор вагъуэбэр къыхэпсащ жаӏэу щэ, хуабжьу куэд яцӏыхуу адыгэхэм а вагъуэхэмкӏи кърацӏыхуу щыта. Зекӏуэ кӏуэхэр Шыхулъагъуэрат япэ дыдэ яйр. Пшагъуэ щытелъым дей, щумылъагъум дей Шыхулъагъуэр. Псым и макъымкӏэ, къегъэжьапӏэмкӏэ. Мэзым и кӏуапӏэр къагъуэтамэ, щымыуэн щхьэкӏэ макъхэм едэӏут сэ цӏыхурэ, зэпсалъэхэти, итӏанэт я гъуэгур щыпащэр. Апхуэдэурэ губгъуэм итурэ илъэс мин бжыгъэкӏэ щытахэр. Къацӏыхут, ялъагъут, сыту жыпӏэмэ, астрономи жоуэ дэ жытӏэ щхьэкӏэ щызекӏуэкӏэ апхуэдэ, мыхъумэ еупщӏу, къахуэзу, мор дэнкӏэ жоуэ апхуэдэу щыттэкъым. И, яфӏэкӏуэдтэкъым. Шыхулъагъуэм зызэпигъазэмэ, нэху мэщ, жаӏэу щытащ. Зы махуэ зы дадэ срихьэлӏа. Абэзэхым, Бжьэдыгъум жиӏа, хьэщӏапӏэ абыкӏэ лъэныкъуэмкӏэ сыкӏуати, дыкъыщежьэжынум щыгъуэ жиӏа, псы фалъэ къыщӏихщ аби жиӏа, ди машинэм къытрикӏащ, жиӏа. Сыт мыбы къикӏыр жысӏэри, мыр мыпхуэдэу ижь-ижьыж лъандэрэ мыпхуэдэ мы маршынэми мы сытми иджы маршынэхэра гъуэгу ежьэжым узыншэу нэсыжыным щхьэкӏэ мыпхуэдэу тетекӏыу жиӏа. нэщэну диӏэщ, жери къызжиӏа, жиӏа а дадэм. Бзылъхугъэр унагъуэ ихьэну щыдаш мыстым и дежи нывэ кӏэлъадзт, жи. Сыт абы къикӏыр жысӏэри ар жызыӏэм сеупщӏати, быду унагъуэ узэрыхьэм уибыдыхьу, быду уисыным щхьэкӏэ жэуэ арат, жи, абы кърагъэкӏыр. Къуажэм къапщтэмэ, сэ си ныбжьым соцӏыхуж Щохъужьхэ Хьэлым, Тӏуш жытӏэу щыта тхьэмыщкӏэ. Уэрэд Тӏуш жиӏэнущ щыжаӏэм дей, ӏэлъын цӏыкӏур щыжиӏэм дей, къакӏуэурэ и ныкъуэр гуфӏэурэ я нэпс, гуфӏэ нэпс къыщӏэжу, и ныкъуэхэм сэ цӏыхур ягу ӏэджи къагъэкӏыжу ахуэдэу зэхуэсу щыта. Клубым сыщӏыхьауэ пшынэ макъ, уэрэд макъ зэхэсха. Сыщӏыхьамэ, Хьэлым усэу къезытари жиӏат, ауэ сцӏыхужтэкъым. Мыпхуэдэу къызитащи, макъамэ щӏызолъхьэ. Дауэ къыпщыхъурэ, Аслъэн, жери, уэрей хьэлэмэткӏэ, жысӏа. Сигу ирихьа, жысӏа. Иджы абдежым жиӏэу зы куплет къэзубыда. А куплетымкӏэ куэд ӏейрэ сылъыхъуа. Икӏэ дыдэт ар, сэ ипэрат сыздэлъыхъуэр. Мыпхуэдэт зэрыӏур ар. Ирехуарзэ адыгэ макъамэр, адыгэ нэмысыр ирепсэу. Ди цей зэгъхэм, ди къамэ маисэм я хъыбар щаӏуатэр дуней псом. Ди къуажэм тхакӏуэ куэд Тхьэм къыдитауэ къыщӏэкӏын дэсахэщ, иджыри дэсхэщ, уэрэд жыӏэхэри ахуэдэ къабзэ. Аслъэн я курыкупсэм иту абы я гъуса. Мы Дзэлыкъуэ хъупӏэрей ӏэщхэм ягъэдахэрей, дунейр зыгъэдахэрей, уэрэ сэрэ хуэдэщ дахэкӏей. Мы си щхьэцыгъуэшхуэрей, тӏэурэ зэгузохрей, уи макъ зэхэзмыхрэ, зэман куэд дэкӏыну пӏэрэ? Уи макъ зэхэзмыхыурэ, зэман куэд дэкӏыну пӏэрэ? Мы си туфлъэ цӏыкӏурей, хуэлъэдакъэ мащӏэщ, уи фӏылъагъуныгъэрей, сэ къызомэщӏэкӏ си дахэкӏей. Жыжьэрыплъэу, набдзэгубдзаплъэу, щӏыуэпсым я псэр хэлърэ абы къыздихь зэхъуэкӏыныгъэхэм губзыгъагъ къыхэзыхыу зи тхыдэ лъагъуэр къызэпызыча адыгэхэм я щэнхабзэм увыпӏэ хэха щиӏэжщ лъэпкъ нэщэнэхэм. Ахэм ящыщ куэдыр ди япэ итахэм ягъэунэхуащ, гъащӏэ пщалъи яхуэхъуащ. Хэт ищӏэрэ, ахэр нобэ зэхэзыха, зыщӏэзыша щӏэблэщӏэм къахэкӏынкӏи хъунщ а нэщэнэхэр ерыщу щӏэныгъэкӏи щӏэзгъэбыдыхьыжын.